un conte de Muriel Bloch, illustré par Tom Schemp. En temps longtemps, en Louisiane, vivait une petite fille nommée Mary. Elle vivait avec sa mère au bord d'un bayou bordé de palmiers nains. Elle était si jolie que tout le monde alentour l'appelait Mary Jolie. Baby Bayou savait être douce comme le sucre de canne. Mais la petite avait du caractère et gare à qui ne savait pas lui plaire. Elle devenait alors Mary Cyclone, Mary Colère. La petite a grandi, elle est devenue de plus en plus jolie. Sa maman se fait du souci. Sa Mary chérie n'est pas pressée de se trouver un mari. La belle du bayou veut voir du pays et aucun des garçons tournicotants autour d'elle ne la ravit. Celui-là est bête comme ses bottes, cet autre trop grand, celui-ci pas assez maigre, son voisin trop silencieux. Quant au cousin du frère du voisin, il ne sait ni danser ni chanter. Et lui parlez pas du pêcheur de crevettes, lui, il rougit au lieu de parler. Un matin, la maman de Mary se fâche vraiment. Elle se fâche tout rouge. « Ma chérie, si ça continue comme ça, tu vas rester vieille fille et j'en mourrai de honte. Avant qu'il soit trop tard, je vais te trouver un mari. J'ai bien réfléchi. Dimanche, j'organise un concours avec l'aide de Mister Carancro, la buse. Il volera jusqu'à la plus haute branche du cyprès centenaire plantée au milieu du bayou pour y déposer une grosse citrouille. Seul le garçon qui sera capable de l'attraper sans tomber dans l'eau sera ton mari. »« Oui, mamie, il n'y a qu'à faire comme tu dis. » soupire Mary. Arrive le dimanche. La citrouille, au perché dans le ciel, nargue les concurrents. Tous brûlent d'impatience. Au signal, ils s'élancent, se bousculent, grimpent, s'agrippent aux branches, mais tous tombent dans le bayou sous l'œil goguenard des alligators. Mary les regarde, Mary ne dit rien. Soudain, un bel inconnu s'avance. Grande taille, habillé dernier chic Nouvelle-Orléans, bien botté, portant veste et pantalon de cuir. Panama vissé sur la tête. Il fume le cigare et ses yeux lancent des éclairs. Souple comme un chat, l'inconnu grimpe dans le cyprès centenaire. Mary ne le quitte pas des yeux. Pleine d'espoir, elle retient son souffle. Pourvu que ce gars-là réussisse, il a la beauté du diable. L'inconnu est vite de retour sur la rive. Il brandit la citrouille et avant de comprendre ce qui lui arrive, voilà Mary Jolie mariée. Dans les arbres, on entend les oiseaux par milliers battre des ailes à l'unisson avec le cœur de Mary. Fièrement accrochée au bras de son mari si beau, si chic, la belle du bayou s'en va. Elle monte dans une grande automobile, une Chevrolet garée au bord de l'eau. La maman de Mary, les yeux mouillés de larmes, voit sa fille chérie s'éloigner. Mari de Mary conduit vite. « La route est longue, nous sommes pressés !» répète-t-il sans cesse. Les arbres s'écartent sur leur passage. Mais à la nuit tombée, le chemin rétrécit et le visage du mari de Mary enlaidit. Elle s'inquiète, n'ose pas le regarder. Tout à coup, au bord de la route, surgit de nulle part, un homme crie à l'attention du mari de Mary. « Rends-moi mon chapeau !» Et voilà le Panama balancé par la fenêtre de la Chevrolet. Chauve est le mari de Mary qui conduit sans un mot. Un autre homme apparaît dans la nuit et hurle. « Rends-moi ma veste et ma chemise !» Et hop, par la fenêtre de la Chevrolet, la veste et la chemise retournent à leur propriétaire. Torse nu et velu, le mari de Mary conduit sans un regard pour sa femme. Soudain, un troisième homme, l'air mauvais, leur barre la route. « Rends-moi mes bottes !» Pieds nus, le mari de Mary conduit. Sans lâcher le volant de la Chevrolet, le mari de Mary se déshabille entièrement et balance par la fenêtre slip et pantalon. Nu comme un ver, il ralentit et arrête la Chevrolet. Mary n'ose plus bouger. Des voix se rapprochent. Rends-moi mes pieds! Rends-moi mes mains! Rends-moi mes bras! Rends-moi mes jambes! Rends-moi mon torse! Rends-moi mes fesses! Rends-moi mon cou! Éclairé par la lune,
La tête du mari de Mary roule sur la route, le cigare aux lèvres. Elle a toujours ses yeux de braise. La tête roule, roule et disparaît. Mais un quart d'heure plus tard, le corps au grand complet du mari de Mary est de retour, rhabillé de pied en cap. Le jeune marié remonte dans la Chevrolet comme si de rien n'était. Il regarde à gauche, il regarde à droite, et la voiture repart. Mary est terrorisée. Quand il n'y a plus de route, le mari de Mary se gare devant une misérable cabane de bois et dit « Descends, ma jolie Mary, nous sommes arrivés. » Une vieille femme se tient là. « Ma mère !» dit le mari de Mary. « Je vous laisse, j'ai affaire. » « Où suis-je ?» s'affole Mary. « Oh, chez le diable malheureuse, c'est mon fils et c'est aussi ton mari. »« Oh, je vous crois pas, vous dites ça parce que vous êtes jalouse. »« Ah oui, eh bien suis-moi. » La mère du diable entraîne sa belle-fille à l'écart de la cabane, devant un immense hangar. Elle ouvre une porte cadenassée et Mary, horrifiée, découvre une dizaine de femmes suspendues par les cheveux à des crochets. « Le même sort t'attend si tu cherches à t'enfuir, » dit la mère du diable. « Reste avec moi et je t'aiderai du mieux que je pourrai à supporter ton mari, mon fils. »« Jamais !» hurle Mary. « Je me débrouillerai bien toute seule. »« Ah, pauvre petite, tu ne connais pas mon fils. Il peut prendre toutes les apparences. »« Se transformer en feu ou en fumée. »« Chevaucher le vent. »« Devenir invisible. » Personne ne peut lui échapper, à moins d'avoir un grand courage. « Je resterai pas ici, » martèle Mary, en secouant la tête. « Oh, t'as du cran, c'est bien. Écoute ceci. Ton mari, mon fils, ne rentre jamais avant les 3 heures du matin. Il hait le crépuscule autant que la lumière du jour. Il ne reste éveillé que la nuit. Un coq fidèle veille sur son sommeil. S'il t'entend partir, tu es fichu. Va dans le poulailler, débrouille-toi pour endormir le coq, puis ramasse 6 œufs dégoûtants et sauve-toi avec. Bonne chance. » Mary n'attend pas le retour de son mari. Avant minuit, elle se glisse dans le poulailler du diable, gave le coq pour qu'il s'endorme profondément. Mais au moment de choisir les œufs, elle ne sait lesquels prendre. Il y en a des beaux, il y en a des pourris. « Oh, prends-moi, Mary jolie !» chantent les beaux œufs. « Et prends-moi pas !» scandent les œufs pourris. Mary hésite. Elle en ramasse 6, les plus vilains et les plus sales. Elle se sauve avec. Le jour n'est pas encore levé. Mais dans sa hâte, elle renverse tout sur son passage et réveille le coq qui cocoricote aussitôt à plein poumon. « Debout, maître, votre femme est partie !»« Mary !» hurle le diable. Mary court, elle court à toutes jambes, mais le diable est à ses trousses. Droit devant, elle court. Furieux, le diable se change en nuage de fumée. Mary suffoque, mais ne se retourne pas. Elle lance un œuf pourri par-dessus son épaule droite. Une barrière de bois se dresse entre elle et le nuage de fumée. Le diable fulmine. Il se change en hache et fracasse la barrière. Mary reprend sa course. Dans son cou, elle sent un souffle chaud et sans se retourner, jette un deuxième œuf pourri par-dessus l'épaule gauche. Un mur de briques surgit aussitôt. Le souffle chaud se transforme en marteau et abat le mur de briques. Mary court à perdre haleine. Le diable se fait invisible et la talonne. Perdue, elle lance un troisième œuf pourri par-dessus sa tête et un mur de glace apparaît. Le diable se change en pique et fait voler en éclats le mur de glace. Mary n'en peut plus, ses jambes fléchissent. Elle lance un quatrième œuf pourri sans se retourner et un rideau de fer jaillit pour la protéger. Le diable grogne, se change en grue et soulève le barrage jusqu'au ciel. Mary est à bout de force. Une boule de feu la rattrape. La malheureuse suffoque et s'évanouit en jetant maladroitement son cinquième œuf pourri. Un mur de flammes s'élève plus haut que les nuages, mais la boule de feu devient bayou. Et de ce bayou bouillant sort écarlate, dégoulinante, grimaçante, une écrevisse géante. Quand Mary ouvre les yeux, elle hurle de frayeur à la vue des pinces rougeoyantes qui la menacent. Elle laisse tomber à ses pieds son sixième œuf pourri. La terre s'ouvre avec un bruit épouvantable et donne naissance au Mississippi qui s'étire et serpente à perte de vue. L'écrevisse est engloutie. Mais comment passer de l'autre côté du fleuve ? Un tronc d'arbre étrange émerge de l'eau. Mary le reconnaît aussitôt. « Granny, je t'en supplie, fais-moi traverser. » « Et pourquoi donc, Sweetie ? Je préfère te dévorer. »« Oh, ça m'est égal, tout m'est égal. Tout sauf rester la femme du diable. » À ces mots, Old Lady Dyle fait claquer ses vieilles mâchoires usées. « Je t'aime bien, Sweetie. Monte sur mon dos. Je t'offre la traversée. » Une fois Mary embarquée,
La grand-mère crocodile fouette vigoureusement l'eau du Mississippi avec sa longue queue. Elle avance vite jusqu'au lac Saint-Charles et accoste au port de la Nouvelle-Orléans. Mary est sauvée. Pendant ce temps, de l'autre côté du Mississippi, le diable n'est plus écrevisse mais homme rouge colère. Il attend sur la berge le retour de la grand-mère crocodile. Dès qu'elle s'approche, le diable prend sa voix de velours, sa voix des grands jours. « Oh, ma douce, ma câline, chère belle Lady Dyle, faites-moi traverser, please, je suis very fatigué, pressez-vous. Figurez-vous, j'ai rendez-vous. » La grand-mère crocodile accepte de transporter le filou, mais à une condition. « C'est $20 la traversée, darling. » Le diable paie content. Parvenu au beau milieu du fleuve, Old Lady Dyle donne de la queue, pique du nez et s'enfonce brutalement dans les abysses du Mississippi. Certains affirment que le diable s'y est noyé, mais d'autres prétendent que grâce aux écrevisses complices, le filou se serait sauvé des eaux et qu'il demeurait incognito dans le quartier français de la Nouvelle-Orléans. On l'aurait même entendu chanter le blues le samedi soir du côté de Bourbon Street. Vous savez le blues du pauvre diable ? Pleurant sa femme perdue, sa Mary jolie. So pretty, sweet like a sugar cane, and stormy like a hurricane. Aujourd'hui, Mary a bien vieilli. Lady Mississippi sait toujours être douce comme le sucre de canne et colère pour qui ne saurait pas lui plaire. Ses cheveux sont devenus de plus en plus gris, mais elle est restée si jolie que bien des hommes demandent encore sa main. À chacun, elle répond « Oh, merci bien, j'ai été la femme du diable et ça me suffit pour toute la vie. » So pretty, sweet like a sugar cane, and stormy like a hurricane. So pretty, sweet like a sugar cane, and stormy like a hurricane.